utata wethu ubaba uMengameli kanye nomama isibheka sakhe sonke utata usize kunye nomama sibulise otata bonke sibulise omama bonke sibulise abantu abatsha sibulise usande school ngegama elihle lenkosi uJesu amen. Sithathe izwi lenkosi kwincwadi kaYohane chapter 19 verse 26. Izwi lenkosi chapter 19 verse 26. So much. uYesu ngoba akumbona unini naye umfundi ebemkhona uthi kuye unini basi nango unyana wakho andule athi kumfundi lo nango uyo Saluthandaza. Icebo lakho Nkosi. Icebo lakho. Icebo lakho. Icebo lakho. Laphumelela. Icebo lakho. Laphumelela. Elakho icebo. Laphumelela. Sibona uYesu emnqamlezweni. iBhayibhile iyayicacisa ukuba ulimele uYesu unesithaba simeva ethi umqolo wakhe ulinyiwe. Edithi iBhayibhile wayebabiza inkitha yengelosi ukuba zizomhlangula kodwa ngoba uYesu wayephethe ipurpose wayenemoment awayefuna lifaze icebo likaThixo maqoqi igama lenkosi uYesu. uYesu uyopha, uYesu unqaliwe, uYesu emhlane wakhe kunemivubo, uYesu akaboni nakamehlo. Maqoqi igama lenkosi uYesu uphezulu emnqamlezweni. Maqoqi igama lenkosi uYesu. Kodwa uYesu kaDonda ezakhe kwanomnqamlezo ubona unina uMaria, ubona uYohane ofunde iBhayibhile ngokufunda wayethandi wayesu. Maqoqi igama lenkosi. Hallelujah. Ayadresa uMaria. uMaria lo mama ozala uYesu. Kodwa ayadresa uMaria akamadresi njengomuntu omzalayo ngoba wayesayingena kwizihlangu zobuthiko bobuthiko bakhe. One day, when was this thing? Now, the office, yeah.
benza abalobi babantu. Iba ukubalisa bemlandela badibana noYohane nomntakwabo uyabo wababesa kwabemesini yokubenza abalobi babantu ngoba akarayithanda umuntu ongenziwanga. Hallelujah. What did God say? Try to get started. What on I finished the product? What on I product? You wear you. I this is just one again. What is it that's one again? As young as one of us. Like you want to you are. And daughter, Yamatego. Yes, son, I'm going to what is it? I'm speaking Masaki Muba. What is it about again? Masia Buyohane. That's from Namles. Gayesh. Hey, no Mama Gayesh. Maria, Mama. Boba, Kona Mantesa. Akoba Balekayaban. What the Samuel's way? Hallelujah. Balobi Kamalekos, kodwa phambi koba abhale incwadi ezintathu makaqale kuqala ayoyenza iPaseka.